Tuni bel lawm neih dan siam ni cih hi in ah, ka thulu ah bel khat, nih, thum, li, nga in na na khen ing in ah, a het ding. Tua tawh kisai in bel a li le a ngana bel i zo zo kei zong in ah, a ngana bel i theihsa ci ni in ah, lawm hoih penpen Topa Jesu. A lina bel mi khempeuh tawh lawmtat theih ding cih bel a zaw deuh in ah, mipi hi napi in ah, makai khempeuh a dingin kisam in ah, makai tentanna khawng hi leh tua zong hoih in. Ahi zongin khat, nih, thum teng pen a thulu om kisuak, hih khat, nih, thum pen tuni in ah, hih thum tawh gen ni in ah, a li le a nga bel, a ngana bel zong mi khempeuh in a gen hi in, a lina bel mailamah hun i ngah a, gentehna in ah makai thusinna khawng i neih teh gen dingin hawi sawm ing. Tua hi kei leh tunin hong lim gen man leng, a ko khawng mah a kapna thaltang nei kha leu cin thuak zawh ngap lo kai cia maw? Ka deih dan ah nang tua cin a ci lo maw ci. A tua teng mah tawh i cing sunsun leu cin kithuak zo lo dete, zan khawng ciang, ka et kik cianga ka bang khat dinga ka got ahih manin ah tua pen hong paipih lo dingin khenta ding ci. Tua khat in a hiang hih guang kei leng mailamah ka et kik ciangin ah ka kaihkhop ding a het lai haksa dete cin na na kaikhawm ing. Paunak a lian 17, a neu 17, lawm citakin a tawntungin hong it a, i sanggamte in i lungkhamna hong thuakpih dinga piang ahi hi, ci hi na. Lawm cih bel Lai Siangtho tampi takin kikhen in, ahi zongin tuni in ah ken America diakdiak ka kinungta in, bang hanga hih lai-ah denteh kong gen ding zong malak ningin, leitungah ei khuata khuaneu pana a piang le a khangkhia ahih manin ah khuata khuaneu nuntak pen kithei zaw a, ahi zongin ah mi tamna, khualian, minam kaptenna, minam kap cih cianga beh ahi lo, awkai ahi lo, minam tuam mahmah a kitenna gamah a kiteng ngei lo ahi ve. Tua ahih cianga hih lai-ah i tun ciang tampi takin ah i thuak, i tuahkhak tampi tak om ahih manin ah tua hanga tuni in ah hih a gama ei a teng zaw deuhte dia ka deih, ka vei thu hong gen nuam ing. Khatna ah sapna aw, huhna aw khempeuh zakkim le ngaihkim le dawnkim hoih lo ahi ve. Kei 2001 kum in ah ka gil sung hanga zingsang nai 5 ah, gil sung en dinga Battle Creek zato ah Jimmy Ling in ah, sanggampa Jimmy Ling a cih in, amah Sia Buai tawh kinai mahmah khat hi in ah, Battle Creek a om in appointment laksak in. Tua pen a zan ni a ken lah taxi sam khol lo, bus lah zing tunga pai lo, khuata, eisa khuata zaw khat hi in ah. Tua pen ka et cianga hih tua lai in ah hih na khatte om nai lo in ah, smartphone te om nai lo, GPS pen mi kim in zong kilei zo nai lo, kei bang nei lo, phone zong nei nai lo. Kai ve, 2001 hi in ah. Tua ka pai nading a zan ni a direction a ka et leh nai 2 siset kipai ding mawk he tawh. I um kei sing e ci-in a zingsang tunga nai 4 a ka manager nu Sente nupi khat, Sally a kici khat hi in ah. Ka phot leh phone zo lo e, a zan ni la ken gen khol kha lo. A Jimmy Ling la amah World Relief pa, World Relief te i agent a sem hi in ah. Phone ka sap leh lah kuaman dawng lo in, a keima mawhna zong hi ven cin, sih om kei vakin khua zong, khuavak lo zong manawh tai te ci-in khe tawh pai. Ka pai leh inn mai khat ka tun cianga nupi khat a nasem ding hong paisuah, mawtaw hong tangsak, hong start in. Kei zong ka hopih a, ken a puai mei dingin huhna kisam in nong paipih thei dia ka cih leh, hong kammal dawn pen hong gen nuam ing. Ka theih loh mi ken huh lo ci. Tua cianga mawtaw kalh ziau tai vingveng. Hai tak ei. Ken bel hai tak ei. Lawmlawm, mi hai, mi kang, nupi hai cia kei phunphun e. A hiang maw, hih lamah i nuntakna ah amau mi hoih le mi hoih lo cih a theih loh pen, a huh loh pen, tun ka theih teh a mi picing na hi zaw ai ve. Tua hi ciangah tun i nuntakna ah tun no kivak tek ai ve. Walmart khawng a kivakin America a palik le thukanten mi a zon ciangin ah sun, elo, zan 11 pan zingsang nai 3 kikala a sawi vak zaw deuh teng pen migilo, mi kheltat teng a tat mat hi. A iang zingsang nai 3 khit lamte, ni zingsang nai 4 a nasem dingte paita in nasem kuan tamzaw ci. Tua hi cianga ei zong zi i pai a, Walmart khawng a pai a, datsi khawng thun a, apartment khawng a om a, inn mai khawng a om a, khat pun khat peuhpeuh i om ciangin ah, a zaw diakin zan nai 10 pan zingsang khuavak kikal pen kidophuai pha mahmah hi. Khatpeuh in hello hong cih dingin nang kikamsiamsak, hello ci phei pah in kimaingapsak lecin a tawpna ah damiah kituak thei a ve. Edmondson ah papi khat a mi gen leng a tuak om, a thei om aite a mi gen sia hi di in ah, a mi gen kei ningin. Tun Tennessee zong om nawn kei in. Papi khat pen kithusiamsak in ah, amah zan nai 11, 11 kim ci va paisuah hiam aw khat hi in, apartment pan paisuah in ah, mi khat tawh hoihtaka a kiho leh, a kiho lai lawm pan na sumbawm pia, damiah taih ziau lel. Taih ziau i cianga sumbawm a pian a neihsa teng a sum ci ni. Tua i cianga tuni-in ah, aw i cih khempeuh pen lawm hi khin lo ding hi, America. Hong hopih khempeuh pen na theih luat ahih kei leh kithusiamsak dingin kimaitaisak kei den zong hong hoih lo kha ding. Tua i cianga tuni-in ah ka gen nopna i kidal nadingin ah, ahih theih leh zan lam limlim in ah datsi thun, ATM machine ah sum thoh, datsi sai khawng a pai in deihteng tawh kiveivei cih lamsang i zat loh ding pen kikepna hoih mahmah hi ve. Tua hi cianga tuni-in ah, tua hangin ah khatna, sapna aw, huhna aw cih khempeuh pen kidophuai a, i khuata banga a nu a pa i tel luat tua a inn tungte hi ung, a nuaite hi cih dan om lo, i minam zong kibang lo, lungsim zong kithei lo in ah. Tua hi cianga tuni-in ah i kidop theih mahmah nadingin ah, khat veivei teh Pasian hong misawl khawng i nialkhak dek kilau mahmah hi. Ahi hanga i theih loh pen hih gamah a tel loh pen mi huh zangzang khol lo hi. Khutdawh ngen i cih khempeuh zong khutdawh a ngen dingah a kilawm mah maw, kilawm lo cih zong min en e. Sawm kei tun cilcil hi khaw 2004 a khutdawh ngen ken mu lo. 2010 kim ah ngom. 2012 ciangin ah America ah Tennessee ah research a bawl ciangin hih khutdawh ngente pen khutdawh ngen dia a nungta hi loin a thadah mana a nungta hi a, a nget laitak a hat loh hang a ngah ciang, a nitak ciang a ngah sum tawh zusai a pai hi cih pen TV a suah ai ve. Tua bek hi lo, namsia nangawn zong immigrant ten a gam pana hong puak ahih manin ah namsia nangawn zong i gamah om ta hi. Refugee i lakte ci ni, immigrant gamdang pan paite hi ci-in Minnesota a Kayente tamna khawng hi a tamna mi la, refugee tamna teng TV a lakin a sanpih ahi ve. Tua ahih manin ah 2014, 15 ciang ahi tam tua mah hi inteh. Highland Apartment bang pen sa choh ka bawlpih ciang namsia namsak le 300 ci lian e. Tua dan a om. Tua ahih manin ah America nuntak pen tua khatna tua hong gen ing ei. Lawm bang hong ci khempeuh i lawm dingin na tel kei leh sem pah kei in ci. A nihna lawm masa. Hih pen lawm masa ci-in nasepna sangkahna a zaw diakin ah kim inn pe, inn va, inn veng, inn paam cihte tawh kisai in ah lawm a kinei ve. No naupang sangkahte hoihtak na ngai vo. Lawm khawng sangkah na neih vua leh hoih e. A iang tua i na lawm neih pen na inn theisak pahpah lo ding. Na nu na pa zong hilh lo ding. A kisap kei leh na inn ah zong paipih kul lo. Lawm i cih pen kigen thei lo, sangkah lawm ciangah lawm nei ding, nasep ciangah lawm nei ding. Ken ka inn sapte tu dong ka inn hilh nai vet lo. Tua ka inn sapte maw, kisap le ken puak. Ka mel theihte in zong hilh ngam lo hi ngei. A hangin maw, inn sap hi zenzen a, kum 4 kum 5 tun kum 5 hi ta lungsim zong kithei ci. A iang bang lo khat hileh hehsak kha leng, thau tawh hong kuan mawk leh hong ngimna ding pen inn pang hi mawk ahi ve. Kigen thei lo. Tua hi cianga tunin maw, na lawm mahmah, it mahmah na neih hangin ah, i pawlpi mite ei le bel thu khat e, ei bel kithei lua, i pa zong kithei, i nu zong kithei, a inn zong thei, i biakinn zong kithei. Ken ka inn sapte tu dong i biakinn mun zong theisak lo, ka sanggamte mel theihte inn zong theisak lo, ka leihsa zong pia lo. Ka phone number pia, ka min zong pia nai lo. Hai kici ci maw. Tua hi cianga tunin no lawm mahmah kinei in, bang kingai phial in, lawm cih ciah boyfriend le girlfriend ahi le zong hi henla, a iang tua zong neih kul lo maw, tua khawng America kisam lo. Mi poi teng hi na, Pa Khai Mung in mi poi a ci, a bang pau iam thei khang na. Ka gen nopna bel, hih sangkahna cia lawm, mi lawm nei lo bel hi thei lo sam e maw, lawm neih kul. A iang lawm nei in ah, i sangkahna ciang, i nasepna cianga lawm ding beka a hoih le a hoih lo hong khen ding e maw, nong khen ding. No sangkahna cianga mi tok tololpi khat, sam kihen nainai khat lawm a nei dingin na kingaih laitak uh maw, na ki-it laitak uh maw, ki-it ding, inn a paipih ding, mek ga, khauhsuai khawng maw, mek kih khawng ne khawm, ne khawm, ne khawm. A iang khatvei ciang bang piang ding en gen thei lo. Tua hi ciah sung thu theihsak pahpah lo ding. Nungak tangvalte bang hi lam ahi lo, nidang bang nungak tangvalte bang kingai in a nu, pasalte zong kikhen ngaungau kei in, numeite bang a pa, a lawm ngaih pa tawh a pa nu le pa khen le a lawmnu pen in ka pate zong tua dan, tua dan zong ci, ka nute zong tua dan ci, ngawi vet lo cia puak pahpah a lawmpa kiangah. A puak ciangah a kikhen ciang maw, amah maizum e. A kiten khit ciang zong tua hun lai peka na nu na pa hong awi lo hi na, kei bel hong deih lo hi cia gual lele. Tua ciang i kingaih nangawn maw, i nu i pa ten hong khen khak leh tua nangawn no nungak ten im sitset ding. Na kiten khit uh ciang im lai ding, na sih uh ciang im lai ding. Sih khit ciang gen nawn lo ding. Tua hi kei leh maw no gual lelh na ding e. Hi na, lawm masa i cih pen neih loh phamawh a, lawm nei ken a ci lo maw. Tua hi ciah a mun a mual a nong hih kei uh a, inn lo khawng nong theihpih uh a, tun gentehna in ah mikang lawm khat no nei o. Inn ah hong pai ding, i pate maw khat in i ngeina khat tawh. Ei nang pai maw ci a, a tawk khawng na betsak mawk leh ei lam ah tawk khawng kibeng mai e maw, pai in ah dam maw, pai phei, dam maw lawm, dam maw lawm ci a, tawk hi ci a, dam maw lawm, dam maw lawm kici kheukheu e maw. Hih khawng a tawh beng lecin lawmte bel tayang suai dih ve. Tua bek tham lo a, ei mite khat susi zial in ah Texas ah nungakte in a susi zial lei in ah hoih sa lua cia. Ci phei e. Menia pa kiang tai lian. Hih sai sung pan mita 20 kik pauan cian dongin, hih a parking dongin maw, tua kipat pai thei nawn lo. Ci lian ahih ciang hawlkhia. A hangin ama hanga hih sai-ah customer sum dih kaih cia maw, parking zong ngah lo. Cin a susi nei pan, hih pan bel aman mawtaw zong nei kei, na kha ning hong pai thei kenteh cih tawh hi kei leh a sai nei, a sai nangawn a teng sawm ahi ve. Tua hi cianga ei a le i ngeina kibang lo, i culture maw, culture na thei uh hia? I culture kibang lo ahih cianga tua dana nong hih ding, gentehnan lawm khat hih ding, ei Zo an ne ding, en zani a i nek khat maw, zikhe titta suah i koih lohpi khat nek khoppih ding. En bel ut bangbanga koih maw, ut bangbanga, a dei zong om tuan lo, a bei mateng a ne tawh, a khing ai lemlem le ne lo di pai di a ci zong om lai hi. Hoihtak kem di cih dana kipat ta lo, a khing ai lemlem le pai ding a ci zong om e maw. Mikangten bel a leite hoihtak koih sitset, zing cianga ka lunch, ka breakfast hong tunsak o. Ken sensai ka sep lai tua dan om hi. Thugu buk tawh hoihtak hong tunsak in, zing ciang ka breakfast ding, zing ciang lunch lei nawn lo ding cia amah hoihtak tun sitset, a gilnat lohna dia hoihtak kem. Ei tua lai khol lo nekpih kha in a gilna le nang ei tayang suai di mawk. Tua hi cianga mah nasep lawmte nasep ciang bekah kitheisak un lel unla, sang kah lawmten sang inn ciang bekah kitheisak lel unla, inn veng lawmte zong inn veng ciang bekah dingin neih sawm phot hoih penpen hi, cih tua gen ing ei. Tel hia le cih kisam hia le? Na tel uh hia cih a kisam na le? Tua hi cianga ei khangnote a zaw diakin nupi papiten bel ko lawm gen thadah, lawm lo dia zongzong dawh tawh kibang ta in zong vak zo kikhop nangawn zong a kingap lo a cici zong tam ta in ah. Tua hi cianga khangnote in hih nong theihsiam ding uh deih mahmah ing ei. Tua hi cianga sangkahna, lawmten sangkahna ciang tawh maisak unla, na inn na lo khawng zong theihsak sese kisam lo hi. Hong it mahmah cihte, na galin piang leh hong su thei mahmahte ve. Inn zia lo zia khawng tel leh, i nuntak zia khawng tel leh, sum pek khat pek nih koihna, na koihna, hong tel leh a gu di pe amau hi ziau. Midang in thei lo di. Ei inn zia theite mah hi cih tua gen nuam ing ei. A thumna lawm taktak maw? Hih lawm taktak bel Zomite lawm khanglui lai zong lawm hoih mahmah kineina tua pen zawl kici a ve, zawl. Mangten bel zawl zong nei in um khol keng. Zawl a friend hau mahmah in a yang zawl lawm it taktak ciang dong amau zawl nei kenteh. Zawl i cihte bel kisihpih ngam, a siapha kinekpih, a gentheih le zong kihuh, a haksatna le zong kihuh, nek tuak om lo kinekpih. Laigui zom hi lo napi a maw? Laigui zom hi lo napi a hong it mahmah lawm hoih om hi ei. Tuate pen tua tunga ka gen tawh kibang nawn lo. I haksatna om le zong, khanglui lai bang lo ma, inn ma, lo ma cin haksatna om le zong huh e. Lo bang kiveng kha, a kiveng kei phial zong kinai le zong, lo pen tuni kuan in ah nai 12 bang a zawh leh a veng, a zawlpa a huh phei vai ciah ma. Tua bek tham lo veng nangawn tua banga kihuh tangtang maw? Tua pen lawm hoih taktak hi leuleu hi. Lai Siangtho ah tua hi lawm a cih pen. Jesu Khazih lo buang maw? Tua pen lawm hoih hi in. Tua bel nei ken, nei kei un cih theih om lo. A nei theite mi hampha hi. Tua ciang mi nuam hi in ah lawm zawl cianga lawmte bel inn zong theihpih kul, Luseite bang zawl a neih nak leh, zin a kitun leh ak bang a kigawh ahi ve. Ak lo zong banga khat om ci lai hi lo hia, ya lo Lusei paipaite in Tua bel gen ngam khang in maw. In tua zah a om pen bel lawm hoih hi in. Tua bel a nei theite in neih ding hi luat hi. Tua bel kikhak lo. Tua pen i pian dan tawh kitel mahmah. Hong bawlsia nawn lo ding, hong bangmah ei supna baina ding hong bawl lo ding i cihte pen lawm hoih taktak hi a, hihte pen i zawl ahi ve. Ahi hang a, zawl nei lo a om hangin ah, zawl neite in zawl nei lote simmawhna a ngaihsut hi lo leuleu. Zawl kilem lo vanglak a khantawn a kiho nawn lo hi. Khua khat a zawl ta om in, a zawlte a amau a khua khat a pai le a nupa tang a lumkhawm. Ki-it lua, a tuah dan a nungta, nek le nek, dawn khawm, ne khawm, dawn khawm, ta khawm in. A iang a kisiat uh teh, zawl lo tawh a kisiat sanga kimudah zaw, ki-ensan zaw. Tua ding sangin bel a tungin zawl hi kei henla, ki-it lel leh hoih zaw hi ve. Pasian zia tawh zong kizuak, kituak zaw. Tua hi cianga tuni-in ah, ei hih lai a om mite in ah kidawm siam mahmah ding hi hang. Nambat li le nga bel ci man lo ding in ah, dena kong cih bel no hong dawt gawp ding ka cih bel ka ciammuihna le zong cihtak zong hi thei mai in ah, ahi zongin ah, hih teng ka gen nopna ah tuni-in ah lawm nei kei un cihna hi lo hi. Zawl nei kei un cihna hi lo hi. Ahi hanga lawm pen nei siam ding hi hang. A masa penpen a thupi in ah, ei hih lai a khangto mi kha hi ta ahih manin ah, mi khempeuh hong huh, hong huh un cih khempeuh a huh dinga tai kei pah, tai saisai kei pah zong hoih tham lo maw? Ahi hanga a huh tak mahmah i huh khak loh ding la i lungsim nuam lo huhna ngen. Nikum lam sawn tu mah 2019 kum in ah, hih pawlpi mawtaw bawlsak in bang a le hih lam pan taisuk in ah, hat ding e lo hi, hei ut len ah pasal khat na khawl, hei ut exit ah, a taklam ah na khawl in, ka kisik in a iang thei lo, tua ka kisik a, a kisik maimai hi in ah, a mi a dan thei lo. Kei tua exit in stop sign ka khawl leh pawlpi mawtaw hi in ah, a mawtaw ken la mu lo hong beng e. A man ka khial leh hong huh in ci. Kei zong a mi ka et ciang a pongsa lo ka huh a, ka huh khelh khak ding pianpi hijack khawng maw, hijack khawng, car hijack khawng i tuah khak ding ci zel ka hih ciang a, la en zel, hon sawm zel, en zel, hon sawm zel, ciang a tai dia ka pai leh, a ken a man khe nai lo ka hih ciang a, nang na mawtaw la pawlpi ci, mihai pawlpi hong ci aw ve maw, Vangpau a. A iang a la, huh nuam la huh dia la, a pong lo mahmah, tata mah la i huh a kul zel ai tam, cih khat a om in, i mawtaw tungah la, pawlpi min tuang lailai. Huhna pia nuam lo lailai, a bang ci ai tam ka khial kha tam cu tu dong bel ka lungsiam a om e. A iang tua zawh a sawt lo ciangin ah tua ka Mercedes khat zaw pen, minute nih om in, khat zaw pen om in ah, tua hei ut len mah pan a, hua lam pai phei, ka pai phei leh, tu laitak a Pa Siamangpute kikhopna tun mah a kawi singnuai ah, nupi, Egypt-te ka hi cin, ahi liatluat khat pen, hi cih na pai in, kei hong muh ciang, hong khut hong van in hih peuhmah bel, pawleng zong hong lai le lai, zo lel lo dia cia ka khawl leh, hong huh in ci, koi lai pai di ci, zatui, tua hei ut len tun suk a CVS a maw, zatui ka la nuam, ka lawmte la na sem khin in, ci-in hong huh in cin, kei hong pua suk in tua zatui suai ka pai leh, a la nuam hi in tua bel huh tuak, huh tak mahmah, amah la i ci pai liatliat hi in ah, hat khol lo hi in, nupi hi in ah, hi in bel temta khawng tawi ang bang kha le zong bel zawh ngap le lang cia kei a lau lo a, ka huh pen huh khial lo e maw. A tua bang om e. A iang a i theih loh khat, tua dan a kihuh tuak nangawn kihuh loh theihna pen thu hoih a bawl nuam lo hi lo in ah, a mi thei lo i ciang a, hih gam ah tua bang kinungta hi zaw hi cih nai lang hi. A masa lamten na theih kei vua le tua teng a ka deihna hi ei. Aw khempeuh san kim theih hi lo a, san ngam huai hi lo a. Tete zi pai zong a hih theih leh sun lamin pai un, datsi zong a sun lamin thun khol un. Tua ciangin ah ATM machine zong sun lamin pai un. Zan lam limlim in ah na vakna pan un ah vai bangbang kei un la ciah pah un. Na zin ngaklah hi. Khut beng ziahziah ni le. I genna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Chairman te, worship te khut beng ta tawh muak ziahziah dih ni. Nuam hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Happy Sunday. I vekpi in dingto ni maw? Tuni pen ni thupi, ni thupi mahmah ni khat hi na. I pawlpi a ding election day zong hi in, kum 2024 kum a ding in pen nipi tawpna zong hi na. Topa in kum khat sung cidamna hong pia in i pawlpi zong thupha ngah sa mahmah ing maw, tu kum pen. Ina lungdam kohna ding zong tam mahmah hi manin, hih i lasak kawm hong lungdamsak hi ci i lasak kawmin i lungdamna teng kum khat sungah i lungdamna teng simkhia in Topa tungah lungdam kohna nei khawm ni. Hong lungdamsak hi, hong lungdamsak hi, hong lungdamsak manin ka kipak hi. Hong lungdamsak lungdam hi. Tuni i theih mah bangin election day zong hi-in ah, i vekpi in ki-apna khat nei khawm dingin lunggulh ing. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa ompihna kisam ngiat hi hang. Topa in makaih ding hong kisam ngiat hi hang. Amen. Hih pawlpi sung pen Topa pawlpi hi mah bangin Topa in makaih ngiat nading Topa Kha Siangtho hih munah sam ngiat ding hi hang. Amen. Nang le nang zong ki-ap inla, Topa nangman nong koihkoihna, nong koihna mun khempeuh ah Topa, bangbang hi zongin Topa nangmah hong zui nuam ing, nangmah ading sem nuam ing ci-in, aw, i vekpi in ki-apna nei khawm dingin hong zawn nuam ing. Halleluiah, amen, halleluiah. Oh, halleluiah, amen, amen, halleluiah. Oh, amen, amen. Sungah ka om hong zang in aw. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna lialiam zong hong zang in aw. Amen. Topa ka hong kipia nangmah dingin. Amen. Na khut sungah ka om hong zang in aw. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna tualniam zong hong zang in aw. Hong zang in, hong zang in ka nunna Topa aw. Na min thupina ding hong zang in. Ka deihna bangbangin na min hong pom inla, na deihna mun peuh ah, oh, hong zang in aw. Amen. Kiman nading om lo ka hi zongin, hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Bel lei a sempa in a deihna peuh ah. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Na minthan nading Topa hong zang in. Halleluiah. Zang in ka nunna Topa aw. zah i semsem nadingin Topa, nangman ka pawlpi sungah Topa hong luah ngiat inla, hong makaih ngiat nading ci-in tuni Topa, ka hunte ka kipatna laizang a tawp dongin Topa, nangmah khut sungah ngapin, na min Jesu Khrist min tawh hih thute kong ngen hi. Amen. I vekpi in tu kik ni. A nuam in ah, tutmunte la in ah, a nuam in tukhawm ding hi hang. Halleluiah! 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 2024 January kha kum bul panin ah, December kha nipi nunung penpen tuni 29 ni ciang dong na nuntakna le ka nuntakna hong oplum a hong tonpih, biakpiakna sungah sungtang thei a i nuntakna hong oplum a nungta vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah! I lungdamna lahna khatvei kituah khatvei khut beng khawm kik dih ni. Praise the Lord, praise the Lord, halleluiah. Nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Hale, thudang tampi pai ma-in ah Lai Siangtho mual khat hong sim ning. Ka lungsim ah hong suak vauvau ahih manin ah, Late 102, tang 14. Bang hang hiam cih leh na nasemte in tua khuasung suangtumte it uh a, a leivuite nangawn pammaih a sa uh hi. Na nasemte in khuasunga suangtumte it uh a, a leivui nangawn pammaih sa uh hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Ka sung tawh hong suak lua mahmah ahih manin ah kong sim a, tuni kitel nipi election day ah i zat ahih manin ah, lungsim suak taktak le siangtho takin na metang manpha mahmah pen khia inla, telcing upa khat peuhpeuh kia dia upa dia hong piak hi. Kia dia ka makai dingah hong piak hi cin lungsim siangtho takin a sang zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Hih takah a leivui nangawn pammaih sa ci ngiat hi. Tua manin Topa'n a phuhsa pawlpi, a si tawh a lei pawlpi, Pentecost a Kha Siangtho a vak a Topa mi siangthote pen it ngaungau i manin ah, a it ngaungau nang le kei in a leivui nangawn pammaih a sa dingte ahih manin, a suangtum neng khat zong a pammaih a sa dingte ahih manin ah, tuni-in itna tak tawh i pawlpi domin i metang manphate khia ding hi hang. Amen. Tua sung pan telcing khat peuhpeuh Topa lungdam ing. Kei a dia nong piak ka upa pa hi. Kei a dia nong piak ka upa nu hi. Kei a dia nong piak ka makai hi ci-in ah sang zo dingin zong Topa'n tu mahmah in a lungsim hong hopih ta hen. Halleluiah. Ka lungsim ah hih thu hong giak lua ahih manin ah tua Lai Siangtho tang hong sim vat ka hi hi. Hale, thuzaksakna lamah tai pah ni in ah. Tuni zahtak bang takin ah hun hong kepsak ding Reverend Doctor Suan Za Khup ahi a, kitelna a makaih ding Senior Pastor Reverend Cin Za Suan ahi hi. Tai zetzet ni. Mai nipi pen khathak nipi ahih manin ah nekkhawm om ding hi. Nekkhawm om ding hi. Hunpi dingin ah Senior Pastor Siapa mah hi ding hi. Tua ciangin ah Pa Go Kim Liante innkuan in ah tapa mel hoih mahmah Tang Khup Nun Sang December 24 na hong nei thei manin ah i lungdam mahmah hi. Sungkhatna thupha tawh hong phungvuh zel vanglian Topa tawh lungdam thu i kohna in khatvei khutbetna pia khawm kik dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang. Tua ciangin ah Kawlgam ah Bukphil Upa Tuan Sian Thang le a zi Nu Nian Ngaih Liante i tuahsiatna, hong nusiatna huau hangin ah sum, i lainatna sumte kikhak khin a, teng 30 le teng 6 le 9800 pha hi. Hong vansak ahi Siapa tungah nakpi takin ah i lungdam hi. Ciangin ah zani sani antang thungente Pa Thang Deih Khai te innkuan in ah mehengga lim mahmah tawh hong vak uh hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. hong vak mawkmawk lo in ah thusuak tawh hong vak uh hi. Man nei mahmah hi. Ciangin ah New Year Eve 31 nitak pen nakpi takin ah nai 7 man ah hun kipan ding ahi hi. Tua ciangin ah kum thak hong la ding Pa Cin Deih Sangte innkuan tungah pawlpi nakpi tak kilungdam mahmah hi. Tuni-in ah kum thakte a dawn ziahziah dingin, kum luite nuamtak mangpha khak dingin pawlpi tungah cidamna thupha, gualzawhna thupha hong tung ngiat ta hen. Khatvei khutbetna pia khawm kik dih ni. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah lungdam hi. Tua ciangin ah New Year Eve nitak ah hun hong uksak dingin ah Upa Nang Khan Thang hi-in ah, hanthotna hong pia dingin ah hunpi Reverend Cin Ton Thang ahi hi. Tua ciangin ah 2025 January ni 1 ni hun zahtak bangtak a hong kepsak dingin ah Upa Cin Gen Thang hi-in ah, hunpi Reverend Doctor Suan Za Khup ahi hi. Tua hi-in ah hih kum thak ni 1 ni zong a hun nai 2 mah in ah kipan ding i hi hi. Tu-in ah sumpi hong kaihkhopsak dingte i sam nuam a, Sia Piang Khan Vung, Pa Thang Deih Khai, Pa Go Kim Liante pulpit anglum hong zuan dingin ah Jesu min tawh kong sam hi. A leh, Mawinu pa, a Pa Muan Lian nang huh aw leh, khatin sam aih teh. Mangngilh het kei ni in ah, tuni mawtaw thak liklek ap ding nih om in ah, ko pawl khut sungah hum tentan in mangngilh in a zingte a inn a pai a thu ngetsak cih khawm in maw? Tua leh kahlei pan a kileh kik a ngen kik cih khawm in. Tavuan bel ci bilbel kai ve maw? Mangngilh thopthop na piu maw, tavuan ci mahmah leuleu. Hi na, ya, Sia Khup in a mawtaw thak liklek, 2025 model maw, Toyota hong la in ah, tua i ap ding a, tua ciang a Pa Tuan Pau ten zong Nissan 2023 model hong la in ah, tuni in ah mawtawte ap in ah, ciang thupha singkuang lawmbawm anpham zong ci ei, en mangngilh loh theihtheih ding in ah, a masa lamah phuisam sawm dih ni. Kimangngilh kop thei in maw? Hale, nakpi takin ah zahtakna lianpi tawh i vekpi in khatvei ding khawm dih ni. Tu kum a dingah sumpi apna i dinkhop a nunung pen hi ding hi. Mai-ah pen a thak liklek hi ta deih ciang maw? Hale, Topa mai-ah thungen ni. Halleluiah, halleluiah. Nang kong liansak uh hi. Lianpen, sangpen Topa, nang kong pahtawi uh hi. Topa, 2024 kumbul January kha pan December kha nipi tawpna tuni 29 ni ciang dong na pawlpite Topa, na mi siangthote cingtak lo, aw Topa, huaitak lo hi mah ta leng un, aw Topa, ka mawhna ka khelhnate uh Topa ciamteh lo a, hong huai den a, ka liammate hong tuamdam a, aw Topa, ka natnate hong damsak a, tuni biakpiakna siangtho luikhawm thek nuntakna hong tonpih vanglian Topa, na tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Maw Topa, nuam mahmah ung ei Topa. Aw tunin Topa, nupi Topa, halleluiah, ka Pasian, nupite makaihna nuai-ah Topa, thupha singkuang lawmbawmte ahi zongin, aw Topa, khutphamte ahi zongin, a sumtang mahmah hi zong Topa, tunin kong ap uh hi. A kizatna kizen a muitu muibunin Topa, innkhut Topa, inn mi tungah Topa, nupite tawh na thupha tung henla, hih piakkhiatna le Topa, Topa, khutpham khenkhiatna hangin sum khong het lo, bai khong het loin thupha tawh hong dipsak inla, cidamna khansauna bangkua sungah Topa hong tungsak kim ta in. Jesu na min tawh thungen thupha ka pia uh hi. Tuni Topa, hih mawtaw tawte ka khutah Topa ka om hi. Aw na tapa na nasempa Sia Khup, aw ka Pasian, na tapa hi a Pa Tuan Pau ten mawtaw thak Topa hong lei uh hi. Aw hih mawtaw nih gel Topa ka khut sung uh humin Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Aw Topa, engine tawh kizomin Mawtawte start in ahih tak ciangin a poinopna khempeuh tuilu tawi tawh, aw, ni tumna ni suahna Topa, lamban sam ngei het lo a, a tupna mun Topa hun man takah a tunpih mawtaw hi dingin Jesu na min tawh siansuah thupha ka piaksak hi. A hawl ding khut le khete Topa, thahatna thakhauna pia inla, aw, a mitte Topa muvanlai mitcimnate tawh Topa thathak hong gotsak tawntung ta in. Hih mawtaw in Topa, aw, thupha a bawl mawtaw hi henla, lungdamna hong piangsak, aw, gualzawhna matutna bangkua sungah dia hong tun denden mawtaw hi dingin hih a tawh mahmah Jesu min tawh khatvei thupha ka piaksak hi. Nakpi tak ka lungdam hi. Tuni Topa, piakkhiatna namcinte, nipi sumpite, aw, sawma khat in kei a hi na cih mah bangin sawma khat Topa khuthum hong tawite, aw, citpiakna nipi sum hong tawite tungah Topa na thupha om ta hen. Aw Topa, lungdamna Topa, kicing Topa, nangman tuate tawh Topa hong vehsak inla, aw ka Pasian, a piakkhiatna uh a nuamsa in a lawhcing innkuan hi a, piakkhiatna khutzang in tawzang in piakkhiatna nuam a semsem innkuante hi dingin thupha hong piaksak ta in. Pawlpi in zong Topa a zek a zekna muitu le munbu dingin thupha hong piaksak inla, sathau hong nilhsak ta in. Na khempeuh nong tonpihna kicing thupha theng lungdam ko in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ap uh hi. Lungdam hi. Mipite nuam tukhawm kik dih hiang. 2024 January kha panin ah tutan ciang hong tonpih biak i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Kum khat sung i cih pen laphuak siamte in ah dam kei leng zankal khat zong saupi hi in ah a cih pen a man hi a, ahi zongin ah Pasian in hong tonpih in ah i pawlpi it le ngaihte hong nusia mun tuamtuam ah a om ahi phial zongin ah tu kum sung bang i local sungah ka gen om loin ka ngaihsun a, hong nusia om loin ah leitung pen bel lungkhamna haksatna tawh nisim a kinungta tokhawm hi in ah i lunghihmawhna te gen ni ci leng i veka nei ding. Hi phial mah ta se leh Topa hoihna i ngaihsut tak ciangin ah a biakinn hong tungsak zo in ah natgualte tam in ah bang tam phial mah ta se leh tuni ah a biakbuk siangtho sungah hong makaih i Pasian hi ci-in ah Pasian min khatvei phat phapha hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Tuni hun zat zia ding dena hong kizasak khinsa hi a, Lai Siangtho simna kong nei dih a, puahphatna ka tam neih kei dih a, tuni in ah thungetna limci nidang dana i zat loh ahi Sia Kam, Reverend Tun Lian Kam tawh ahi zongin ah Reverend Michael Lian amaute gel khat khit khat thungensak ding na mipi aitangin ah thungen amau ka sam dih a, tua pen tua khit ciangin ah tuni kitelna vai tawh kisai khempeuh gen tuak ding teng ahi zongin ah kitel zia ding khempeuh mah i senior pastor Reverend Cina Suan makaih ding hi cih tua kigen nuam hang. Lai Siangtho kong sim nopna mun in ah Rom a lian 12 a neu 1 pan 2na ciang sim nuam ing. Pasian thu ngai ni. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkimna ding le ama nasepna dingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiakna dingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kiphuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. I simkhiat a humopsa i tan ciatin Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Sia Kam a mailam hong paito henla, tuni-ah kiteelna ah a diakdiakin ah thupha hong piaksak le i ut a, sangkah lai-in ah ka siapa thu, thunget khat, thupi ka sak khat hong gen pak mawkmawk ning inah, laihuanpi ding ciangah thungetna khat hong nei masa inah, bang thu ngen hiam cih leh, Topa aw, tuni inah lai a sim a hoihtak a kigingte hoihtak mat hong sak inla, a sim het lote hong sak in, ci-in thu hong ngetsak in phawk bilbel ing. Tua hi inah Pasian le a pawlpi a ding inah makai mipi inah kua teel ding hiang, kua teelcing ding hi. Topa sathau nilhte i teelkhakna ding le dinah thungente ngen mah bang inah praise and worship kipat man zong Topa in hong ngetsak hi. Tua ciang Sia Michael nget ding zong hawi ding i hih man inah Sia Kam bang ngetsak le ut hiam cih leh, Topa aw, nangma sathau nilh term khat pen kum 2 hi inah, hih kum 2 sunga makai sem dingte, i pawlpi a cidamsak ding, naseppih, lawm le gual board sung a cidamsak ding, siate tawh hoihtaka tonkhawm thei ding, Topa aw, na mite, na sathau nilhte tuni inah teelcingsak in ci inah Sia Kam inah thu ngetna a gingkhia inah aman hong nei henla, tua khit tak ciang Sia Michael khatvei sam lai ding hi hang. Sia Kam, Sia Kam, Reverend Tun Lian Kam, khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Thu ngen pah ni. Kong biak uh vanglian ka Topa Jesu ka Pasian, na min phatin nang kong pahtawi uh hi. Nang kong liansak uh hi Topa. Tuni inah Topa aw, siate na hong gen mah bangin tuni upa panmun kiteel hun hong cing ta a, tua panmun kiteelna sungah na mi siangthote hong en lecin, nangma muhna Topa aw, a hoih a picing a kicing ding le na sathau nilhte a om ding hi. Tua ahih manin sathau nilh mi ka hih nading cih mi khempeuh in a lungsim nei-in, Topa deih mi ka hiam cih ngaihsun a, nangma min tawh Topa, tuni-in a kipiakhia ding, na pawlpi a dinga na tuucing ding, na tuu makaih dingte tuni-in ah seh ding ka hih manun, nangmah in Topa, na sathau nilh tengteng hong pikhia in, hong lakhia inla, tuate in kote hong makaih dingin na mai nuai-ah hong ap hi ung. Pilna siamna tawh hi loin, nangma Kha Siangtho lamdahna banga hong makaih thei, hong makaih siam, kha zia a zui thei mite nong hih dingin, min manpha bel Topa Jesu na min tawh, aw, tuni kiteelna kipat laizang a tawp dongah, aw, nangman thupha nong piak ngiat ding, min manpha pen Topa Jesu min tawh kong ap uh hi, Topa Jesu ka Pasian. Sia Kam tungah nakpi takin ah lungdam hi. Thungetna nei to lai ding hi hang. Upna tawh i ngenkhawl dih a, term khat kum 2 hi-in ah, 2025, 26 sungah tua hong teelcing ding i makaite Topa in sathau hong nilh ding thu i ngen khin a, Topa in zong sathau nilhsak khin zo dingin ah i ngaihsun hi. Hih term khat kum 2 sungah i pawlpi members a kibehlap ziahziah, i pawlpi a cidam mahmah kum, biakinn khawng i lam zawh kum, mopawi i bawl zawh kum, hih kum 2 sungin ah, mun tuamtuam panin ah, gam tuamtuam pan ahi zong, state tuamtuam panin ah Pasian a mi siangtho hih lai mun sanah a om nai lo tu tampi tak Pasian nei lai hi. Tuate kikaihkhoppih hun sung ahih theihna ding le tua term kum 2 sung thupha i san penpen kum a suah theihna dingin ah, i siapipa Reverend Michael Lian in ah thungetna hong neihsakna dingin ah, zahtakna tawh i sam hi. Khutbetna tawh Jesu min tawh muak ziahziah ni. Thungetna nei pah ni. Vantung le leitung na khempeuh piangsak a, ka nuntakna uh a sisan naisan tawh hong lei-in mawhna khempeuh sawp ciangin, nangman Topa Pasian aw, bawng ankuang le singlamtehte la mite, na tatsate a it, Topa na tate tuni-in ah kum nih sung Topa term khat nangma biakpiaknate hong makaih ding zongin, pawlpi kalsuan dan ding zongin, pawlpi le Topa nangma gam a dihin nasem dingin Topa Pasian kiteelna hun thupi tak nong ngahsakna tungah na Kha Siangtho makaihna tawh sawltakte Kha Siangtho tawh a kidim mi sagih na teel a, amaute kha tawh kisek Kha Siangtho nasem lam, nangma nasem hoih ngiat dia Topa na teel lakah zong Topa ni kawl a upna man lo na lenglut thei hi. Hi ta leh Topa Pasian tuni-in nangma mai a cing khat beek om kei ung. A siam khat beek om lo ka hih manun na tate nangman Topa nangma thu tawh nungta a, na lam man tawn dingin thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Hih kiteel kum term kum nih sungah Topa biakpiakna nuamsa, kha lam a nuamsa, Topa Pasian thupha ngah a, lei thupha vantung thupha ngah ngiat a, hih pawlpi mite a lamdang diakin tu kum nih sung nangman na Kha Siangtho vangliatna tawh nong huai ngiat dingin nangma khut ah kong ki-ap uh hi. Topa thubulphuh ahih leh Topa Pasian hun beisa kum nih sung, kum khat sungin Topa Pasian thubulphuh samsiatna khempeuh thupha tawh heisak ding ci ahi a, tuni-in Topa tu thupha khempeuh zatsiamna thupha Topa tuni-in kum nih sungah nong piak lai dingin na hehpihna kong phat hi. Hong pai na tate khempeuh le Topa tuni a kiteel cing khempeuh nangma sathau nilh ngiat hi dingin thupha nong piaksak deih kawmin, sisan manpha tawh hong lei ka it mahmah uh Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin a thakin na khut ah ka hun ka vai ka nuntaknate kong ki-ap uh hi. Lungdam ei, Topa in thupha ngah ta, minthanna ngah ta hen o. Amen. Khutbeng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Sanggamnu Grace Nuam Pasian min phatna nei dingin ah i sam dih a, tua khit tak ciang fundamental doctrine cih PowerPoint a projector te in ah a lem a le hong suansak in cin, tua khit tak ciangin ah election lamah i paito dih a, election hun kipat tak ciangin ah sia senior pastor in ah hong makaih hun a kipanin ah live kikhah nawn lo ding, ahi zong video record a lem a le record kibawl ding hi cih zong media ministry lamte zasak khol nuam hang. Hello. Halleluiah. Tunin kong lasak ding ahih leh 2024 kum la pen ka hoihsak mahmah khat le kha thalakna la khat hi. Ina na zia lam khut tawh cih theihsasa ahi zongin ah ka thalakna ahi ciang kum bei ta petmah ding ahi ciang cin ong sak hen ing e. A hoihna a vang le na gen zaw hi lo, a muanhuai bel Topa. Hunte kikhelin na kisiatha, cikmah hun a kikhel ngei kei. Leitung mai ngatin ama thu don kei zong, hong itna kip lai zen. Nau bangin nong kemna lian lua e, lungdamin Topa kong phat hi. Na zia lam khut tawh Na sung ka nuntak a kipan tu ciang dong, on sukin an nong pia. Lungsim khalau loin thahatna nong puak hi na liang ko tungah. Ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte sil loin nong pia. Ka mailam ding nong gelsa khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Na zia lam khut tawh keima nong makaih a, gungal khat ah haksatna kuampi gal khat dongah na ciangkhut in keima lam nong lak manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Zia lam khut tawh keima nong makaih a, gungal khat ah haksatna kuampi gal khat dongah na ciangkhut in keima lam nong lak manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Topa minthang ta hen. Pasian pen phattak in ah, ama hoihna pulak laktak hi. Nu Grace Nuam, bang